Salam. Selamat hari Minggu madihita saluhutna amanginang. Songonima dihamuna sude amanami na dijabu na mengikuti live streaming tapasada marohatta tapuk kama parmingguota maredehita sian nomor 5 ayat sada dohot tolu. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songonod dohatan ni Tuhan Jehova. Manangise na mamelehon hamulyateon. Ido na pasangap ahu jalan mabahedalan. Asa hupatuduhon tu ibana hatuaon ni debata. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata. Pergugun na suhatudusan jala para siruha. Hupaserep hami rohanami di julum jala hupangi dohami tuho. Sailehon asini roham mangguhi rohanami. Jala sodangi rohanami marhite-hite todim. Asalam hutinggalon hami nasa dosa nami. Jala hutangion hami hatam nabadiai. Sapayan mahatami di bagasan rohanami. Asamar perbuet dengan hami. Hupangi dohami saluhut nai. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patikni tuhata imasian 2 Timotius 2 ayat 12 ayat 15 dohot 16. Haringgason patuduhon haburjuon mi di debata songon pangulan naso tarida
Napardalaton hata hasitongani ditigor-tigor. Alay pasiding mapakatayon na somaripola na sogabeyaki ay lam tugada na do hajahaton na sida hinorhon ni olat nido sahat na atong ramangidugugo mahita siya tuhata mangulahon na humbarto patik nai. Ali Tuhan di bata say parguguy mahami mangulahon na humbarto patik mi. Amin. Tatopo tima dosata tu adupan ni tuhata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung. Namarpungu dohami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya si marohami dasabdok bangsomi. Sesama dosa nami saluhut na. Say sungguli marohan nami. Asamuba dohot pangalahon nami. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si Panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Sa tokinon hutinggal honho alay papungok kumaho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan papiar ni muruku hutabunihon bohiku sa tokin maradapon ho. Alay marhite-hite dengan basam sa leleng ni leleng na asyaku ho.
Nina Jahuba si paluaho, hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tajahama turpuk epistel di minggu tasadarion, imana memuka sian Galatia 5 ayat 10 sia sahat 20 sada. Tajahama marsikat soreng. Alai tadabdo parulaon ni daging, ima permainanon, hahodaron, pergabuson. Bunuh-bunuh, parmabuhon, hamaursuhon, jala akka sumantusi, nang hupabuwa na julu tuhamu, songonidon waing nang tianon ni akka na mangulahon, si songoni di harajaon ni debata. Olat nido sahatna, martua donat memangion hata ni debata, jala naupiapsa. Amin. Tidakon ma hapor siautay songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahuba ido ama pargugun na suatu dosan na tumapalangit dohotano
Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, iman na tibunuhon ni si Maria, nagabegabean si Anton di Parbadia, andoran so bubuhan, ido tuhata, na tumaat na berni di bangun ni Slatus, na tamerpajal loibana ni hau benar silang, na tuatu na toru dong ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jahuba amanai paragogon na suatu dosanya. Di si may banay pay mamulak sogot tanoon, mangumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea iton di Porbadia, jala adong sarah huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot lagi, dohot dihangoluan. Amin. Horas madihita amang inang, hita saluhutna nanya holongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Titing namasa dihuriatta di bagasan sa mingguon, minggu pasapuluh paton dung Trinitatis, tanggal 10 September 2020. Dohot topik jamita, siswada do hagiot ni Portibion. Naparjulu. Barita na mangihut habot ni roha. Di siya ladang adong dope barita habot ni roha secara tertulis. TKI ala Holland jinahahod do ima warta jemaat tanggal 30 Agustus ima inang Kartini Boru pangaribuan nahinan moding di hari Minggu 27 Agustus 2020 dohot warta jemaat tanggal 6 September 2020 ima inang mita Boru Huta Barat nahinan moding di hari Minggu 30 Agustus 2020 alani gabe dibahen songon naung adong tertulis di warta jemaat sadarion tatanyakon tutuhatai asa tumibu tarapul sudi keluarga paduahon. Tutup sementara parmingguon di bagasan gereja. Marhite barita nasian pamareta Gubernur DKI Jakarta. Ima di pamasa mamuse PSBB mulai hari Senin 14 September 2020 alani hatop ni penyebaran COVID-19 di DKI Jakarta. Jala sesuai arahan nasian Camat Kebayoran Lama. Tu HKBP Kebayoran Lama, marhite ketua tim gugus tugas COVID-19 amang sintua Dr. Andus Parasman Pasaribu MM asa ditutup parmingguon di bagasan gereja paima dengan situasi dan kondisi. Dimulai Mei di hari Minggu 20 September 2020 jadi parminggota di bagas tabe Majolo. Jala garejata tetap do paradehon acara parmingguon marhite live streaming ima di parmingguon marbahasa Batak pukul sia 00 dohot parmingguon marbahasa Indonesia pukul 10.30 patuluhon sermon parhalado di pamasa Ganup hari Selasa pukul 19.30 marhite aplikasi Zoom asa sudima parhalado madohoti sermoni napaupaton parsiajar marguru malua nunga dibuka pendaftaran parsiajar marguru malua ima angkatan tahun 2020 2021 dohot persyaratan ima sada marumur masa 16 tahun manang naung masuk kelas 1 SMA 2 mengisi formulir pendaftaran boy ma di jalo sian sintua Banjar B jala ditaruhon tu sekretaris gereja manang melalui WA sintua Banjar B di foto. 3. Fotokopi akte lahir dohot akte baptis. 4.
melampirhon surat hatorangan haruasonna molo sian gerejata di hari Sabtu tanggal 10 September 2020 pukul 8 marhite aplikasi Zoom pertemuan parjoloma yana kota Parsiajar dohot natorasna. Songonima hujahahon hami titingon tuhat tama nama dongani hita saluhutna horas. Maredehita nomor 655 ayat sada. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na patupahon parmingguon di bagas tabi mengikuti live streaming songoni nang diamanami inanami na marpungu di son barita nauli nasahat tuhita di mingguta sadarion ima minggu pasapulo paton dung Trinitatis Nienit do sian buku Parjamita bidu 2 mamuka sian ayat 4 sahat rodi ayat 10 sada songonomma didok disi takasma tapayhut-ihut dungi hupabalgama akka hapadeaku Hupawili diau akka bagas bolon jala hupukka diau akka porlak anggur hubahen diau akka porlak dohot paredang-edangan jala husuan tusi hau anggur hau akka namar parbue meragam-ragam Hubaen diau akka tobat mamornohi hau suanan akka narugun martuburi hutu horma akka hatoban bawa dohot boru-boru adong huhut diau naposo akka nasorang di jabuku tole musea kapunguan lobu dohot biru-biru gumodang diau sian saluhut colma akan najumolo sianau di Jerusalem hupaguguk huhut diau perak doho sere doho artana arga sian raja akan pulik luat hupilit huhut diau akka pared di bawah dohot boru-boru
bahen hari buron di jolma manusia tole parinaan tuan lain mas saya torop jadi tumimpul jala umora au sian saluhut jolma akan ajumolo sianau di Yerusalem hot do huhut habis tarakku diau manang sadia pe na pinangido di mataku dang huotohi dang hutio pirohaku mangololoi na salomona aitung nalasi tuturo hakku mida saluhut pabahenaku jala ido atong jabarhu sian saluhut ulauku alai dung hubering saluhut pabahenaku akan nabinahin ni tangaku rodi hangaluton akan nahutaon laho paulihon idama laho salpudo saluhutna jala mangiahi alogo sabing audisi dangado kapenahot anggo dihasianganon ido sahat ni turpukta hurian itu hatta namar pungu di bagasan tikion mulai roh virus COVID 10 sahat tusonari jala tabege naking warta jemaat naing taalihom mamuse sementara ibadah tubagasta masing-masing sian namasa nata adopi di bagasan tikion takas dotaida dang boy HP arta dang boy HP nama besar dang boy HP huaso manang popularitas manang halobian ni jolmai laho menjamin ngoluna dang terdampak COVID 10 siai puasa di dok songoni taidama amanginang ai berdampak do nama saon tuaka namora tu pejabat tinggi tu bangsawan doho tu akka para ilmuwan dakola tu napogos dakola tu masyarakat na met-met dakola tu pengusaha kecil alai sudah lini kehidupan ni jolma berdampak alani virus COVID 10 siai melumpuhkan semua melumpuhkan segala sendi-sendi kehidupan ni jolmai jala lausiado nijaha didok sahalak konglomerat songonon. Dulu saya tidak punya uang. Saya tidak bisa makan enak. Saya pikir ninna rohaku molo godak kepeku totubo maau mangaton akka
na tabu-tabu. Alai ahadu namasa amang do inang sonari gudeng do hepeku alai las gudeng do nang sahitu. Keinginan untuk makan yang enak hanya tinggal keinginan. Puasa. Dia bekerja keras, tidak memandang waktu, sehingga dia lupa makan. Lupa ibadah istirahat. HP daging tau dang masino nate amang do inang. Masin sajope butuh do istirahat. Masin sajope butuh do kebutuhan na. Manang namia pe dibayani untuk energi. Itu benda-benda mati. Buhama daging tahun. Tubuh kita ini adalah tubuh yang hidup. Alani kerja keras naking. Mengejar uang. Lupa mahitamangan, lupa istirahat, lupa Tuhan, lupa bermeditasi, jala lupa mah keluarga. Ima ironi kehidupan na luar biasa. Tarlumobi di zamanon. Saya bekerja keras untuk kebahagiaan keluarga. Daido alai tasukku jo amang dohot inang keluarga tai tasukku jo akayana kotai bahagia donasida tanpa bersama dengan kita. Bahagia donasida tanpa persekutuan kita bersama dengan Tuhan. HP naking tadok asa bahagia keluarga ta, saya bekerja keras. Terup halak natardok lobian melimpah di hamuraun hasangapun habuyon alai nguluna sengsara. Buadi tiamang inang mamura doi bana, merpangkat doi bana, merjabatan doi bana, tapi seolah-olah hidupnya menderita. Seolah-olah dia tidak memiliki semua itu. Songonaking tado rupani adong gununyan si humisikna. Alai subuh di pangan manang aha alani sahid. Adong do keluargana. Alai dang dirasahon na adong keluargana. Alas wadong tikina rap dohot keluarga. Jala alani gudang ni tuntutan kehidupan, alani gudang ni beban pikiran. Danguti bejol masonari amang doh inang na bunuh diri. Ido nani ida jalanani hati dakon ni si Salomo di Jamita di Parjamita onom ayat 2 sahat rodi ayat tolui di dok songonon di si Parjamita onom ayat 2 saat rodi tolu. Molo dilehon debata hamuraun dohot arta dohot hasangapon tu sada bawa poladang hurangan rohana taringot tu saluhut na pinangidona HP dang diloas debata ibana mangan siani
halak sileban tahe pasudahon, ima jea dohot hinamago godang. Tung sura 100 yanakon ditubuhon sada bawah, jalaleleng ibana mangulu sanga sarimatua si tutu. Hapedang soburo hana marsaulihon na dinggani, dang tipak nang tanoman na dohonok kudo tagonado silumak saijur sian bawa si songoni. Sudah dong di ibana, alay dang di parsaulihon ibanay di bagasan nguluna. Asalaus ido nanihatidakon ni ibana nahinatidakon ni si Salomo di bagasan turpukon. Dicoba ibana do amang inang mangalului kebahagiaani, marhite usahana sadiri didok naking di bagasan turputay mace gudeng di patupa ibana. Songonatar surat di ayat 4 sahat rodi ayat 10. Didok naking disi di pabalga hapadeanna. Tarsar habisuhonna tu sadok portibion di pauli ibana jabuna na balga ima bagas na termewah di zamanna. Coba maju tabayako namang do inang mula dong bagas na termewah di zamanon, ima bagas ni si Salomo di zaman nai. Rumahnya adalah rumah yang paling mewah pada masa itu. Gok artana didok naking di paguguk ibana dosere dohot perak ibana do murah sian saluhut jol mana adong di Jerusalem di zamanna muladong nomora ni portibi di bagasat tikyo namang do inang di zaman nai si Salomo do nomora. Jala gudang torop didok disinak kanin hatubanna macebal gawasona pola akka bangso na asing manaruhon upeti tu ibana ro bangso na asing manaruhon upeti tu ibana alani huaso ni ibana. Jadi taida disinaki ngamang do inang didok do disi ibana do nomora, ibana tumibul, ibana na sumangap. Dia lebih berkuasa sian saluhut jolma di hati hai. Dia memiliki semuanya. Salomo memiliki semuanya yang ada di dunia ini. Dia bisa menikmati semua yang ada, yang dia miliki. Lomona banaing terhibur ibana di jo ibana akabiduan. Molo neng memuaskan maaf amang do inang hasrat ni ibana di jo ibana akka paropuane. Alaya hado didok nakanin di bagasan turpuki ahado dapotsa ahado hasilna sian sudena adong di ibanai dido ibana do amang inang idama lahosal pudo saluhutna jala mangiahi alogo sabing audisi dang adok kape nahot anggo di hasianganon. Itu adalah perenungan Raja Salomo pada masa tuanya. Di ibana ma akka pangalahonai. Di ibana ma akka hamoraonai, hasangaponnai, huasonai, dia kembali meruji-ruji tupudi.
marnida akanong masa na binulusna alay saat may bana tu sada kesimpulan. Hira alogo sa bingdoi. Budo rata bayak ko namang do inang. Tungboy mata tiup alogo, udang boy. Kita tidak bisa memiliki alogoi. Ay boy, kita miliki alogoi daw. Dang boy tatiobi, dang boy hot dihitay. Sungo na logo sa bingdo ninna, nalahosal pudo hasyanganon. Mangyahi alogo sa bingdo audisi, dangadok kape nahot anggo di hasyanganon. Inna di ayat 10 sadai. Mula di bahasa Indonesia didok, maka sadarlah aku bahwa semuanya itu tidak ada artinya. Usahaku sia-sia seperti mengejar angin saja. Dicoba ibana mangalului ngolu na sasitong na. Marhite semua yang dia miliki. Dicoba ibana mangalului hasonangan na sasitong na. Marhite semua yang dia raih. Marhite sude parna punaon nai. Alay dang dapot ni ibanay. Alani amang dohot inang. Kurian itu hatta namarpungu di bagasan tikion. Ahado natayida nagabe si peopotta sian turpukon tuhita di bagasan tikion. Naparjulo sahali di paingot dohita amang inang dangadong nahot di portibion nalaho salpudo saluhutna. Alani halasson jala pakke masa denggan ni dengganna nasa silehon-lehon ni debata bisan di paloas debata do pehita menikmati ingok ma Tuhan memberi kita hidup bukan hanya sekedar untuk dijalani tapi untuk dinikmati. Ido didok dia 24 mulutaida di bidudua ayat 24 didok semonon amang inang disi. Dangadok kapenading gandi jolmai dukon ni namangan ibana dohot na minum. Jala di pasonang rohana mangihut-ihut ulaun nahian. Alay nangi PHP ikon pala ni debatado huida. Tak ada yang lebih baik bagi manusia daripada makan, minum, menikmati hasil kerjanya. Aku sadar bahwa itu pun pemberian Allah. Jadi lapatan na amanginang muluboy do pe dinikmati hamu naniula ni tangan muna silehon-lehon ni debatadoy. Syukurilah, nikmatilah, parhaseyang may, halasun may di bagasan ngulum. Tanikmati ma artatai, tanikmati ma karejutai, ulautai, tanikmati ma kebersamaan dohot suami, istri, anak kota, dohot akaragam na asing, nanilehon ni debata tuhita. Taingot ma amang dohot inang. Kekayaan sejati bukan terletak pada berapa banyak yang kita miliki, tetapi terletak pada seberapa bahagia kita menikmatinya. Ikon perjulu do bahagia, asa boy ta nikmati. Dan perjulu adong asa bahagia mang. Kebahagiaan dahulu, kemudian kita akan bisa menikmatinya. Ido ban na dia detai bukit de 122 opat ya hadido disi. Pasu-pasu na gudang imaroha nasonang. Itulah berkat yang terbesar. Molosonak kita mapersaulihon menikmati akan anilehon ni debata tuhita.
Alani asabui tanikmati inak kanin di bagasan ngulutan na nileho ni debata na ngadong dihita marroha mauliate mengucap syukur dalam segala hal. Met-met manang balga godang manang otik na pinasahat ni debata tuho dok mamauliate las maroham bisi karena nilainya bukan pada seberapa banyak yang kita miliki nakanin. Jalan apa duahon asaboy hita menikmati ima naeng do maka sabab pon na adong. Hasabab pon mana adong diho. Jangan perbandingkan dirimu dengan orang lain karena hidup ini bukan perbandingan. Hasabab pon mah songonani dokna di sada Timotius onomi. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Jala di bagasan di inakin. Cukupkanlah dengan dirimu dengan apa yang ada padamu. Onang madabu ate amang do inang tutor di materialis. Cukupkan. Apalagi sonarion di kecanggihan di zaman onate. Dohot akka kartu kredit, dohot akka promoon, dohot akka banyaknya sekarang tawaran-tawaran, promo, diskon, dia segala macam. Manusia jatuh kepada konsumerisme, materialisme. Cukup donian balajonai. Cukup donian gajinai. Molo dihasabab ponibanai. Alai boy dang cukup, molo dang dihasabab pon. Dia memperbandingkan dirinya dengan orang lain. Napaduahon ahadonay idaot tamang do inang habiari madebata jalaradoti akatonana. Odo pangaripunan ni buku parjamitaon sian biddu sada saat rodi biddu 12. Ala 12 bidduon jalataida doi di biddu terakhir ima parjamita 12 ayat 10 tolu saat rodi 14 di dok songonon disi. Pangaripunan ni sudepoda naung itabege oddo habiari debata jalaradoti akatonana ay ido inana siingoton ni ganup jolma ay nasa parulaw ni jolma buanon ni debata sogo tu paruhuman rodi saluhut na buni nang nadenggan nang najat tapake manguluon sa denggan ni denggan na marhite na mangulahon akka ulauta talului masinamoti amang do inang. Jadi parjamita di sodang namadok kita pesimis untuk tidak bekerja dang namadok dang rikot dihita amang do inang arta sinamot dang namadok dang rikot dihita pangkat jabatan. Itu semua penting sebagai sarana hidup kita di dunia ini. Alai ahado naing dohononna adorang so dilului hoi, adorang so diulahokoi ikonjolo sukunonmu dirim, neng tu dia do buanotta ngoluon. Apa tujuan hidup kita? Ahado tujuan ni ngolutta, taingot mah labuan muara ni ngoluon dada ngolu parsatokinanon, dada ngolu portibion, dada ngolu naolo salpon, alai ngolu nasaleleng nileleng na dukon tabolus ngolu parsatok kinanon. Mangulu sogot hasonangan na pinarade ni Jesus Kristus diaka na porsea di ibana. Idolas ni roha na sotarasam. Itulah hidup yang sebenarnya, keselamatan, kehidupan yang kekal yang diberikan oleh Yesus Kristus. Tuhita akan na porsea di ibana. Asa di bagasan di iya mang dohot inang tapake mana ni lehon ni debata patuduhon parbue ni hapor seota unang tapaloas dirita manguloi ak kahagiot ni daginta. Ido naking kan Galatia 5 hagiot ni daging ngatajahan naking unang tapaloas diritaon marhite na adong dihita pasu-pasu ni debata unang tapaloas dirita mangulahon hagiot ni daging songon naking nang di jamitaon di ayat 10 ita ida naking didok disi amang dohot inang
Didok songonon manang sadia pena pinangido ni mataku dang huotohi dang hutiopi rohaku mangulului nasa lomona. Diului bana lomo ni rohana. Diului bana hagiu ni dagingna. Do bana ditaringoti nakking amang do disi satabi ya mololomo rohana. Adong do akka parupuan nauli nabagak di sini na. Alay dipahingot do dison. Unang paluas dirim. Unang tapaluas dirita. Manguloy akka hagiot ni dagingi. Jala ido topik ni mingguta di bagasan tikyon. Ima kenikmatan dunia adalah kesia-siaan. Hagiot ni daging. Marisuang dosa luhut nai. Kesia-siaan dosa luhut nai amang dohot inang. Asa unang madabu hita tutod di hedonisme naking kenikmatan sementara, kenikmatan dunia. Unang madabu hita tutod di konsumerisme, materialisme. Songon na adong di bagasan trupukon nakanin. Alani tapake mangulut taon papatarhon holong ni rohani Yesus Kristus tu hita berbagi kepada orang lain dari apa yang sudah kita miliki. Aku boto anno molo PSBB do hita jadi muse ya terdampak muse secara ekonomi adong akarwasta ya kita harus mungkin buat tim bencana tanggap bencana te amang do inang pengumpulan bantuan tu akan terdampak Covid bohado hita amang dohot inang molo tadok naking dakkolak kita dakkolak kamu semua terdampak ale bohado hita berbagi dari apa yang telah Tuhan berikan nani lehon ni debata. Kita memberi bukan dari kelebihan kita. Alebohado hita mangalehon sian ima las nirohatta. Ingot mah ima ina nama balu na disarpati. Dia memberi bukan dari kelebihannya, tapi dari kekurangannya. Asa songonido nang hita mang do inang. Tapake mangulut taon, papatarhon, haburjuon ni Jesusi di bagasan nguluta. Tapake mangulut taon papatarhon asini rohana. Ditonga-tonga ni ngulus si ganupari. Say baritahon Jesus na burju tuk domane sa dosa. Imata hati dako namang do inang. Ditonga-tonga ni nguluta. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan Jehovah di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate di pasahat rohanami tu adopanmu di bagasan tikyon. Di paluaso hami marlas ni roha. Dinaboy hami Tuhan taripar di bagasan hatam. Marhite-hite jamita minggu. Nang hutangihok kami di tonga ni bagas nami ganup ruas ni huriam. Dohot akka namar pungu di tonga ni bagas jorom. Diajari hodo hami Tuhan jala di paingot ho hami. Marhite-hite hatam. Nasalpo do saluhut hasyanganon. Alanido Tuhan asaboy tutu. Kupake hami ngolu nami. Huisi hami ngolu nami. Kuparsaulihok kami ragam nya kapasupasum. Na pinasahat mutu hami. Marhite-hite na mabiyar mida debata. Mangulahon akka patikmu. Mangulahon akka lomoni roham. Mangulahon hatam. Di tonga-tonga ni ngolu nami. Ala di bagasan hatam do huboto hami. Dia malomoni roham nanang si ulahonon nami. Moliate matuhan di parsoran nami. Rapdoho sudia karuas ni huriam. Di bagasan tikyon. Pasu-pasu masaluhut akaruas ni huriam. Namasihol di parsauran na rapdohot ho. Pasu-pasu na sida di ragam niya ka pergumulan na. Di ragam niya ka parukilon na. Pamonang na sida di saluhut akka paraloan na. Losongoni pasu-pasu akaruas ni huriam. Natongon di bagasan akka parsahiton, na tersurat di warta jemaat nami, na di bagasan perawatan, pemulihan, pengobatan di tongani bagas, songoni nang dirawat di rumah sakit, bahkan mungkin hami na adong di son, tongon di bagasan parsahiton. Homa Tuhan na mangalehon hama malum di hami, hama malum di parsahiton ni pamatang nami. Jala totong lehon pos ni roha di saluhut akaruas ni huriam na marsaiti maka monakon saluhut parsahiton nai mardongaton ho songoni di sudia karuas ni huriam
makalason dengan ibasam dohot asini roham, marhite pertambahan umur na nilehon mutu nasida, na marulang tahun di bagasan sa minggon, ulang tahun kelahiran, ulang tahun perkawinan, songonatar surat di warta jemaat nami, lam tabay maaka pasupasum di nasida, marhite hahipason dohot gajang ni umur, dohot ragam-ragam di pasupasum, mabahilas rohana sida, jalalam pajonokon dirina tuho, mamuji pasangap warmu nabadiay. Asa tuho mahu pasat hami Tuhan, sudia karuas ni huriam, namet-met na magudang na matua, dia kainganan na marseraki, dia kaulaw na marragami, ho matuhan na mga ramoti hami, doho ninalaho mangulahon akka ulaw nami, di bagasan sa minggon. Tarpuci magwarmu alaniasi doho dengan ibasam, mga sahon guwar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin. Hatan itu hatta ojahan ni peliat tamingwon ima sian Kolose 3 ayat 20. Sian rohamu ma ulahamu nasa sibahenom muna songon natutuhani dada tujolma maredehita sian 610 sada 610 sambil papung pelean perjolo do padua. Tatanyakon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan doho nasaw libasan na muliutus hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho sejalo mega beuap na husus di jolom pasu-pasu mejala ramoti asa huparhasea kami pelianon pati bulon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutaddahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanali
Alea manami na di Banua Gijang, saip norbadia maguarmu, sero maharajaonmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho, disodakon Tuhan de Batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de Batama bohina tuho, jala dipasaurhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Enggak, 785.